Problem je u tome, nije bilo istraživanja. Bilo kakva rasprava o broju žrtava u Jasenovcu je nemoralna, zato što on nije istražen. I posluže se pečenim srpskim detetom. Eto, takav, to je svjedok, čovjek koji je bio u logoru. Dakle, ljudi su lagali. Evo kaže fotografije koje je snimljene iz... Od njih pravili i delikatese. Sušeno meso i čuda, kobasice, a bile su poznate jasenovačke svinje u Trećem rajhu kao jedne od najukusnijih svinja i svinjskih proizvoda. Zašto najukusnijih? Pa zato što su se gotovo isključivo hranile ljudskim mesom. On ispriča takve gluposti da je to strašno. Nije da su samo klali, nego su pekli, kovali, pravili sapun. Kažu starosjedioci da ponekada, kada su kišne godine, da zna iz grobnica izvirati crveno i dalje. Dobrodošli, danas ćemo obrađivati jednu temu koja se zove Jasenovac. Da li je Jasenovac samo mit ili organizirani zločinački poduhvat, možemo samo otkriti analizom. Danas vam predstavljam ponajviše iz srbijanskih krugova najveće lapsuse koje su neki od pojedinaca izgovorili. Uopće ignorirajući ozbiljnost i kompleksnost samoga logora Jasenovac. Najviše ljudi koje ćete danas čuti, iznose zaključke iz svojih glava bez ikakvih dokaza. Neozbiljnim stavom, samo rade štetu sebi i svome narodu. Umjesto da s racionalizmom krenu u otkrivanje mita o Jasenovcu, oni izgovaraju svakakve budalaštine kojih se prvo sjete. Američki pilot u januaru 1945. godine. Otkrivaju razmjere zločina. Pokušaj ustaških zločinaca da zametnu tragove, da su bili spaljivani, da su to bili ogromni... Evo, konkretno, na kojima se vide masovne grobnice iz kojih su ustaše pred sam kraj rata vadili leševe, ispaljivali ih kako bi prekrili stravične zločine koje su napravili u tom logoru. Vadili su oči deci, majke, roditelje su klali. A zašto ceo svet izmišlja? O 700.000, o 500.000 žrtava ustaških klanja u Jasenovcu nije izmislila nikakva srpska ni komunistička propaganda. To u svojim izveštajima govori ovlašćeni predstavnik Nemačke Gles Forstenau. On govori o 600.000. Da, on govori i svoje ali nešto kuće. ranije dok je još rat trajao. Isterivani su starci, žene, deca, zatvorili ih u vagone u kojima se prevozila stoka. Tu su bili sabijeni u velikom broju. Danima im nisu otvarali vrata vagona i vozili su ih... Užasni. Čekaj, tebi su sad neki nacisti dobri, jer kao govore nešto loše o ovima. Pa pazi, ti nacisti su organizirali to sve. A zašto ceo svet izmišlja? Vadili su oči deci. Šta bre, to su Paveliću njegovi najverniji ustaše poslali 20 kg očiju i tako dalje. Sad, mislim, kreneš logično, ali što bi netko uopće radio sa 20 kg očiju naših? Ne, to ne treba uopće trošiti vremena. Znači, uopće to probati racionalizirati. Sad, kakav je to? Prvo, to bi se vjerojatno usmrtilo nakon nekoliko dana. To bi probalo. Mislim, ali uopće, prvo, Malparte opisuje nekakav mali kovčež i sad 20 kg, to je već onda, ne znam šta. Tu su kuvali ljude. Priču o divljacima sa Balkana koji sa očima, ne? Ali on je to demantirao, on sam je to potvrdio. I otkud sad to ovi izvlače? I to je tako, ajde da nije demantirao. Pa da ja moram onda objašnjavati, pa ne može to, pa ne mogu se oči uopće ni kompaktne ne bi bile da ih, ne znam, izvadiš. Mislim, kod mala djeca smo čuli, pazi da ti ne bi iscurilo oko, da se ne udariš u oko. Mislim, ili ove priče što sam govorio o bacanju ljudi u vodu, pa da oni potonu i gotovo nema ih više rastope se. Ili spaljivanje leševa. Da, spaljivanje leševa, to je posebna isto priča. Čak se, evo, za divno čudo u ovoj emisiji kod Marića spaljivanja leševa nismo ni dotakli previše. Prinuđen sam pokazati vam nešto što za nikada ne smijemo zaboraviti. Sad se trenutno nalazim u Donjoj Gradini, spomen području. Donja Gradina koja je bila sastavni dio logora Jasenovac, ustaškog logora Jasenovac, kao drugog najvećeg logora nacističkog, fašističkog za vrijeme Drugog svjetskog rata, logora sa najviše stradalih poslije Auschwitza, naravno. Jasenovac kao drugog najvećeg logora
nacističkog, fašističkog za vrijeme Drugog svjetskog rata logora sa najviše stradalih poslije Auschwitza, naravno. Kao što vidite, i ove cifre mogu sada neki takozvani istoričari novopečeni da ispore koliko god hoće ili nečije politike da spore koliko god hoće, ali ova grobna mjesta to ne spore, a pokazat ću vam, sve će vam biti jasno. Kažu starosjedioci da ponekada, kada su kišne godine, da zna iz grobnica izvirati crveno i dalje. Ali šta se dešava sa tim ljudima? Pa nakon nekoliko godina nestaje krv i meso. Iz grobnica izvirati crveno i dalje. Nestaje krv i meso. Od njih pravili i delikatese. Sušeno meso i čuda, kobasice, a bile su poznate jasenovačke svinje u Trećem rajhu kao jedne od najukusnijih svinja i svinjskih proizvoda. Zašto najukusnijih? Pa zato što su se gotovo isključivo hranile ljudskim mesom. I bilo ih je i u Jasenovcu. Evo recimo, nije objavljen taj podatak. Ja sam snimio čovjeka, evo čovjek živi u Vrnjačkoj banji, koji je kao dijete ispod Kozare bio u logoru Jasenovac. Prije Mengelea, čini mi se, Hrvati u logoru su ispitivali, to nigde nema, ispitivali koliko čovjek može da živi bez hrane i vode. Srbin, koji je bio zarobljen, i on to priča, imam snimljeno. I u početku su se oni sjetili pa su kidali odjeću pa su spuštali dole pa žene to umoče u vodu, da imaju vodu. Kad su ustaše to vidjele, oni su im i to sprečili, znači skinuli su, bili su goli, jeli su svoj izmet i svi su poumirali. Drugi, koji živi u Obrenovcu, koji je bio u logoru sa 2 rođena brata, je svjedok da su časne sestre ubijale djecu. Imao sam priliku da vidim, to nikad zaboraviti neću, kad su donijeli pečenog čoveka i bacili pred nas kao komad ljeba pred kjera. Mi smo se svi zgracali i pojeli ga. I ja isti. Što se tiče žeđi i vode, nisu nam dali vodu, nego su nam davali i gonili nas da pijemo ljudsku krv. Što sam isti to morao. Kasnije su nam donosili mokraću od stoke da to pijemo. Nije da su samo klali, nego su pekli, kovali, pravili sapun. I posluže se pečenim srpskim detetom. Eto, takav, to je svjedok, čovjek koji je bio u logoru. Dakle, ljudi su lagali. Evo kaže fotografije koje je snimljene iz... Prehrana koja uključuje izmet i životinjski jurin je puna bakterija, zbog kojih dolazi do pandemije. Isti ti stražari i uprava koja je svakodnevno bila sa logorašima bi rizikovala opasne i teške bolesti. Uostalome većina živih svjedoka je boravila u logoru oko 1 do 2 godine. Nemoguće je opstati sa teškim radom s gore navedenom prehranom. Užarenu peć bacali, u gasne komore zatvorali, tušili i poslije su se okolni građani bunili za spaljivanje ljudi jer je to strašno smrdilo i crn dim tušio. To su prekinuli, ali su onda gušili plinom i šta ja znam. To su prekinuli, ali su onda gušili plinom i šta ja znam. Drugo, to nije bilo plinske komore. Mažerević, to je. I drugo, moramo još nešto priznati. Ovo što logoraši sami priznaju, oni koji su objektivni. Druga stvar, Trivučići, ti budalaši. Oni koji su bili sa Šimom, Šime Klajić, ljudi su umirali kao što se inače u ratu umire od tifusa, od dizanterije, od ovoga i onoga. I umirali su. Ali to su bili radni pogoni. Bilo bi glupo, kaže, da neko ko se nauči raditi u kožari i sad ga ti ubiješ jer ako će sutra raditi. Trebalo je prerađivati kožu, trebalo je za vojsku. Prema tome, ti pogoni su radili. Ljudi su ubijani, ali prije dolaska u Jasenovac. Kad je došao on u Jasenovac, on je već bio praktično spašen, jer je onda bio kao radnik potreban. Da ubistva jednostavno nisu istinita, kad prošlo je po 15 mjesec dana da niko nije umro, niti je ubijen. To su prekinuli, ali su onda gušili plinom i šta ja znam. Drugo, to nije bilo plinske komore. Pa znate šta, mi smo uzeli vremenski period u kojem je egzistirao taj logor, pa smo to onda računali 700.000. I onda smo došli do tih brojaka, ne znam ja, koliko je sekundi prošlo da se ubije jedan čovjek. To je nemoguće. Fizički, to je nemoguće. Apsolutno nemoguće. Drugo, to nije bilo plinske komore. I kad god je bilo bacanje živije ljudi i djece
u ciglansku peć, koja je bila ciglana nekoga, ne znam kako se zvao. Ili ove priče sa, što sam govorio o bacanju ljudi u vodu, pa da oni potonu i gotovo nema ih više, rastope se. Ili spaljivanje leševa. Da, spaljivanje. Spaljivanje leševa, to je posebna isto priča. Čak se, evo, za divno čudo u ovoj emisiji kod Marića spaljivanja leševa nismo ni dotakli previše. Razgovarali upravo na tu temu minimiziranja broja. On je rekao, gospodine predsjedniče, ovdje je zapisano da je 500.000 i 500.000 nije bilo ni jedan manje, nego samo može biti više. 500.000 u Jasenovcu. Zapisano u Jadvašemu da je 500.000 ljudi ubijeno u Jasenovcu. Prema tome, naravno da sama činjenica da među najzloglasnijim mjestima za stradanje jevrejskog naroda, Auschwitz i drugi, Dachau i te druge logore, da je mjesto gdje su masovno stradali Srbi i najviše Srbi, jer se našao na karti stradalničkih mjesta jevrejskog naroda u tako važnom memorijalu kao što je Jad Vašem. Hvala najlepše. A na Skype vezi sa nama ovoga jutra gospodin Igor Vukić, istoričar. Igore, dobro jutro. Dobrodošli. Igore, pojavio se tekst u Jerusalem Postu da je u Jasenovcu ubijeno samo 2.500 Srba. Da li je to plaćeni tekst Davida Goldmana? Prvo i ne znamo ni ko je, jer je odmah pala sumnja na tebe, jer ove brojke se pojavljuju u tvojim knjigama koje beogradski istoričari ocenjuju kao revizionističke, kao knjige koje falsifikuju istoriju i one brojke od nekoliko stotina hiljada žrtava Jasenovca koje nisu srpska propaganda, to su govorili i general Horstenau i razne diplomate nacističke Nemačke, papski nuncije, talijanski diplomati, to nije izmislio niko u Srbiji. Dakle, ovaj tekst koji se pojavio u Jerusalem Postu, sam svaki način njegov sadržaj, ukazuje zapravo smjer kojim bi trebalo ići pri istraživanju Jasenovca. Dakle, taj autor, kogod on bio, ukazuje na to da se oko Jasenovca stvorila jedna propagandna magla. Primjerice, ukazao je na to da hrvatski profesor Ivo Goldstein, kojega ni vi baš ne volite u Beogradu, kaže kako su u Jasenovcu bile neke drobilice za kosti, pa zato se ne mogu naći tragovi žrtava, ne mogu se naći posmrtni ostaci. Na to ukazuje taj autor. Zato on kaže da su do sada forenzički utvrđeni tek negdje oko 2.500 do 4.000 ljudi. Ja to nikad nisam tvrdio. Da. Ali u memorijalnom centru u Jasenovcu sa imenom i prezimenom popisano je 83.000 žrtava i izdali su spomen knjigu sa imenima. Ali vas ću pitati, koliko godina imate, doktore? 28. 28 godina. I doktorirali ste na FER-u. Hobi vam je istraživati popis jasenovačkih žrtava. Između ostaloga. Što biste vi kao istraživač koji se služio, znači vi ste računalni stručnjak prije svega i piše Marijačić u Hrvatskom tjedniku da ste temeljem računalnih analiza jasenovačkog popisa došli do 12.000 duplih imena. To je prvo rekao, znači, budući da sam ja inženjer računarstva, a ne povjesničar, ja se tu sad ne bavim točno brojkama koliko tu zbilja ljudi pobijeno, nego više koliko nije. Znači, recimo skupa s svojim suradnikima s kojima radim, mi provjeravamo te podatke, vidimo, aha, ovaj je ubijen recimo zapravo u Auschwitzu, ovaj je ubijen negdje druge, ovaj je preživjel rat, za ovoga Židove tvrde da uopće nije ni bilo u Jasenovcu. Znači, mi se bavimo egzaktnim stvarima za koje se jasno može pokazati, aha, ovaj sigurno nije moglo biti u Jasenovcu. Tako da mi idemo u suprotnom smjeru. I što ste otkrili? Između ostaloga, otkrili ste da su popisi u Jasenovcu do te mjere lažirani da su u suprotnosti sa službenim američkim podacima. I američkima, i židovskima, i njemačkima, i srpskima, znači bilo kojima, enciklopedijskima, kaj god hoćete. Poanta vam je bila, sve je bilo počelo tako da je meni jedan prijatelj iz Splita bil zamolila ako bi ja mogla napraviti neki program koji bi mogli skidati taj popis automatski, jer je dostupni na mrežnim stranicama. I sad dobro, pogledala sam, stranica je dosta loša, pa to je sad bilo onak bi ne bi, ajde može zake ne, bude zanimljivo za programirati malo, da se skida, sad zake njemu tu treba bum poslije vidjel. I dobro, napravim, skinem, pošaljem mu, dobro, za tjedan dana me pita možeš opet skinuti, mogu, provjerim ja isto onak više rado znalosti radi, ako ima kakve razlike, to je bilo puno razlike, znači bilo 2015. Tako da mi je postalo jasno, opa to se dosta mijenja. I sad ono, budući da nije tako teško za programirati, mislio sam si, pa ajde već kad već imamo taj popis, idemo usporediti, sigurno ima nekih njemačkih popisa logora, idemo recimo usporediti s Buchenwaldom. Najjednostavnija provjera se pustila i već uskočili lažnjaki. Znači imate osobe koje imaju isto ime, prezime, tatino ime, godinu rođenja, mjesto rođenja. Jasenovac tvrdi da su ubijeni u Jasenovcu, ne, ubijeni su u Buchenwaldu. I onda dok sam vidjela da je skupa s još jednim prijateljem, da znači tu ako je za Buchenwald tako bilo očito, pa možda ima za toga više i onda tako krenulo dalje. Što ste sve otkrili?
Znači, otkrili smo ovak. Prvenstveno da jako puno ljudi koji je tam na jasenovačkom popisu navedeno je istovremeno navedeno na popisu žrtvama Auschwitza, Bergen-Belsena, Natzweilera, Buchenwalda, kak sam rekel, puno drugih logora, da su preživjeli rat. Recimo, bilo vam je židovskih istraživača koji su, na primjer, popisivali koji su je preživjeli židova rat. Pogledajte ih, usporedite, pa ovi su opet na jasenovačkom popisu. Znači, lažno, očito. Ili židovi lažu. Onda imate isto popis, na primjer, židova koji su 48. iz Sarajeva otišli u Izrael. Opet usporedite, tu opet jako puno stvari ljudi koji se podudaraju. Znači, opet lažno. Ili židovi lažu. Bila je ideja ovak, dok smo bili vidjeli da tu ima jako puno ljudi koji se može naći na svakakvim popisima i grobiljima, mogu još poslije više o tome malo reći. Bili smo razmišljali dobro, mak su tak stavljali sve i svašta, svakoga, pa možda su stavili neke poznate ljude, pa se bilo automatski isprogramiralo, tipa da ide pokupiti sva imena koja su u popisu. Sad ide pogledati da li se nalaze tipa u hrvatskom biografskom leksikonu, nekoj enciklopediji, na Wikipediji, znači totalna automatika, ne bi se meni to ručno sigurno dalo, nego neki program to radi mjesto mene. I počela su skakati zbilja imena. Tako da recimo od nekih aktualnih koji su čak nedavno u spomen područja Jasenovac bili promijenili je jedna navodna dječja žrtva. To je možda zgodno reći jer jučer je Gospon Kraus u emisiji Nedjeljom u 2 bil spominjal dječje žrtve. To je isto upitno. Recimo, baš jedna zgodna od tih poznatih bi bil Stanko Nik. On vam je bil rođen 35. i navodno ubijen od ustaša 41. u Jasenovcu. Naravno da ne, on je ubijen, odnosno on je umrl 2010. i trenutni premijer, znači Gospon Plenković mu je čak bil na pogrebu. Jer Gospon Plenković je isto bil u diplomaciji, ovo je bil jako poznati diplomat za Hrvatsku. A oni su ga naveli u popisu žrtava Jasenovca? Da, znači, ako bi se ubijeno dijete. Da, strogo gledano, to bi značilo da je Gospon Plenković bil na pogrebu jasenovačke dječje žrtve. Kad naravno nije bil. Još od poznatih imate recimo, kaj meni jako dobar primjer, Pavao Lev. To je bil jedan srpski nogometaš prije rata. Za vrijeme rata je zbilja završil u logoru, ali je pobjegao iz njega 43. Koje već godine, sad ispričavam se ako sam fulal. I dobro, poslije rata bil je major u JNA, što više bil je jedan od sudionika ovih sastavljača popisa žrtvi. I ništa, umrli je u Dubrovniku 80-ih godina, možda čak 80. Znači, očito nije stradao u Jasenovcu. To je jako lako provjeriv podatak. Međutim, njega ne da su naveli jedan put, njega su 2 put naveli na jasenovačkom popisu. Znači, tu vidite prvo da stave nekoga ko uopće nije tam stradal, drugo nekoga koji je poznati, znači uopće nije ni provjera nikakva bila. To znači ne da samo da je lažiranje, nego je loše lažiranje. Da sam ja falsifikator, bar bi na takve stvari možda pazil. 500.000 u Jasenovcu. Problem je u tome, nije bilo istraživanja. Bilo kakva rasprava o broju žrtava u Jasenovcu je nemoralna, zato što on nije istražen.